No, mayong hapon lang sa tanan-tanan nga taga Lambunaw, no? Poblasyon. Kagaya binagid, no? Madamog nga salamat, no? Sa pag-invite sa aton sa GTFM, no? Diri sa Lambunaw. Labinagid sa aton amigo kasi Randy Lasa. Una ko kay tulong sa inyo, no? Ining isa kampano. Siyempre, kinapangabay man pirmi kalabanan ng 1978 naton ng mga ambahanon. Yari, itulong ko sa inyo ining isa ka ambahanon nga nagatigulo mabugnaw ang talon. Ang silaksan nga daw kita ko. Ang dahon sa kahoy kung tuyok-tuyok ko. Kinapilang ko lang isang kayo ko. Sa langit ng daman ay ako. Yaring nakahitig ng kurasan ko. Kung wala ka lang hintay sa akong madiskusko. Ikaw pangin ako, ikaw pangin ako. Matauman kalbi ang balay na inibig ko. May pinakukulat na makawipili. Ako ang nagsulat, pinpadala ko diri. Direksyon sang sa mo permi. Kapag ka nagpapir na sulog sa sufi, dito ako magpasakay kay Katrin. Pangkuton ka gani, maano ka diri. Direksyon sang gugma, akong kinkarin. Ako ang naglakat, ang ko'y pangkutadon. Kung ang ako sulat, di mo ka dapaton. Ugay na nga adlaw, inulog sa puso. Wala sinotisya, umatong sa akin. Ako ang naglakat, ang ko'y pangkutanon. Kung ang ako sulat, di mo ka dapaton. Tugay na nga adlaw, ginhulog sa puso. Wala sinotisya, umabot sa ako. Okay na?
Mabuhay ito na una na ito nga dulong sa inyo. Ang 1978 ko na ito nina ang mga ambahanon. Siguro ang nagalantaw ko dyan nga ibadiwa ipandi patawo. Imagine, 1978 ko lang ito subong, 2021. No, ito no, 1978. Pero no, yari naman, idulong ko naman sa inyo, ining isa kambahanon nga, sang 1994. Nagatigulo, uhaw. Ako sa pagpalangga, gutom ako sa pag-alila, nga palang nakino mo na magbigat sa luyo ko, kanulang sang sa ako. Sa diin ang ginpanugan, naging alin kaging saligan. Sa diin na kalibay, kapasulang na lumabay, kanukulang sa hulat sa gitapon, ang pagbalik mo sa atin, kung sa diin ka man karoon, tamtamak ang kahilibiyon, ang tukhan ko kinauhaw. Hulat sa dihapon, ang pagbalik mo sa atin, kung sa diin ka man karoon, tamtamak ang kahilibiyon, ang tukhan ko kinakuhaw, ikaw naman sa diin ka man karoon, tamtamak ang kahilibiyon, ang tukhan ko kinakuhaw, ikaw naman ang makapaumpaw. Okay no? Pinamog na salamat. Mayong hapon lang sa inyo, tangan-tangan. Thank you so much si Abian Pirot na inyo nabatian. Kaya pasalamat kita sa atong sige nga pinlangga ng ilong icon Mr. Berilio Pirot Pichilian para pakana doon. Thank you Ginong Pirot sa pag-kadto sa amon sa GTFM.